unity, unity ami hajar jone holeyo ami unity ebare de no pebong ami. Unity jinissan ami honattor areye, honattor tun guri amar bhul elo, ami pottan honattor tun guri no sini, onyo jattune hobor peyon, aro suk peyon, unity hindik guri pai. Unity paide olode song somajje lok. Unity jinissan uccho jinis noi, aro janile uccho. Onyo jattune janye guri suk peyon, unity jinissan tara huttur peyon. Ami ikko emon develop jado loge agi idu Indiat. Se jatto nangan do hoyo no pore more, tumi sino. Se jatto hindik guri tara unity peyon, tara history gadile ami pei. Ikko Google-ot bek pai. Tara unity jinissan peyonne olode dhormoanottun. Dhormoanottun tara unity oyon de. Je hono jador mane temmang hola enade sob kisu nanakkan suk santi mane dhormor hoda tara olode tara dhormo gorot, dhormo jagat jeinei je tara sini hogulo guri urai. Ebong dhormoan peneyo tara mane bej guri unity oyon de. Ami pittimit ajar hoi mo dhormoan gom, ta dhormoan gom, ta dhormoan bojong, mo dhormoan bojong. Ajole siyen noi, dhormo bek gom. Dhormo olode palanattun hoda, dhormo olode akking goranattun hoda, jen obok gom dhormo. Ami bana hinaide bobissot jonomo hoda hobulo guri guri thebong, sen doi noi. Ikkunu jinghanitte amar baba puribo, ikkunu jinghanitte amar sinde gora puribo, ikkunu amar je family problem, ikkunu je amar environment, ikkunu je amar jador moddhe nanakkan je problem, se poidene ikkunu amar baba puribo. Thik age, Buddho dhormor punno jonmo age, punno jonmo no guri aro ejette jonom age, ejette jonomotte siyen babibonge siyen judo. Te ikkunu hinguri hebong, ikkunu hinguri hebong, ikkunu hinguri thebong, ikkunu hinguri Changmabo, Changma jattore sebong, se poidene amar sinde gora porer bej guri. Senotte amar moddhe division bak bak thanattun. Anye judi division ole amare onyo jattune soj pebak. Senotte onyo jattune hoj pebatte aro sorkare ama hoda sunibatte lagette amattun ekota, ekota boddhota ona. Ekota onei oi Changmar jat pittimit ikko dangor jat ijebe, gom jat ijebe, bujuno jat ijebe, ekota jat ijebe sin pujjo di puribo. Ei sin pujjo di paribong ami huttun? Emon ekkan jaga toga puribo je jagaganot ekota oi paron. Emon ekkan jaga lagibo amar je jagaganot ekota oi pare. Ekota hudu oi pare ami? Amar dhormo jaga ekkan age, siyenore ami hiyong hoi. Ami hiyongot mili no pari di, ami song guri ami inclusive jinissan nei di, amar exclusive feeling oi ami thei, inclusive feeling amar nei. Hiyongot ami bekkun sobul guri mili no pari di. Hiyongot judi ami routine banei pattong, ek saptai bile ekbar hamakkai hiyongot bekkun milibong, goro ham no guribong, sinye adamo ham no guribong. Hi nang hoide sinye tenga poje no hamebong, sinye olode ami bana dhormo sorja, jado sorja. Hiyongot gele ele bana dhormo sorja guribong siyen noi si aro. Bana ele Buddho dhormo hoda hobole guribong oi siyen noi. Hiyongot judi ami jeidi oi, amar jador moddhe hi opuron age, se opuron jinissanore fulfill guribatte ami ekkan dol concrete ekkan ami hi nang hoide solution tobe pari bekkune milinei. Emon hoyekkani hoda agede, pada hani sona thai ekkan Changma hoda, ek dagi lega pora no paron. Lega pora no pajje oleyo tare judi hi nang hoide maikko di hoda hobatte sujog dile do te ekkan buddhi tulibo. Tar ekkan buddhi, tar ekkan buddhi jora dedi guri gurai. Singuri onyo develop jattune dol temmang ekkan gujuron. Te senotte lagette amar unity hoda ami hobolo golle bana maigodi public place-ot hi nang hoide hodo somoy hoda hobong se ole ama idu unity no ebo. Ama idu unity ebatte ole amattun routine boja puribo, time boja puribo. Every Sunday amar hamakkai bek adammegun, dhoni gorib, sagoye sagori bola, hi nang hoide theye no theye, bekkun jokke nahi ami hi nang hoide ek loge mili paribong ekko platform-ot, sokke te ikko jado idu development eje, mo hoda noi, boiyo hoda, geni guni manyo hoda, sastro hoda, research gocche hoda, mo hoda mui judi honge oi do bicche no jeba. Karon hittey agedi akkoi guri gurai jara nahi feedback peyon, gom result peyon, sei manyo hoda hona olode gom. Senotte songsaro niyom iyen, hono ikko jat develop obatte sele religious platform lage. Religious platform-ot jeinei je sot inclusivity jinissan bekkun ekkui ami sanye feeling anine ani Exclusivity an hi nang hoide lungi marinei mari inclusivity feeling an tani aninei ani ikko jat ami develop guri pari. Te iyeni guribatte ole senotte amar hope lagibo, asabadi o puribo, strength lagibo, amar dhoromoro o puribo, courage, amar sahosi o puribo, amar faith, bicchesi puribo, amar light, amar mane alogan, aloron o puribo, amar dream, dol sobon amar dega puribo, belief, ami nijere nije bicche ja puribo, amar jattore bicche ja puribo, amar inspire o puribo, hono ekkan mane manuttun denei de, sendoi muiyo hi nang hoide tadokke om, sanye mono feeling ana puribo, inspire o puribo, bap bhei loge ma bon lok, amar empower o puribo, amar wisdom ana puribo, gyan ana puribo, amar ei jinghaniyanore life lesson bana puribo. Ami ecche amar journey age, amar path age, amar vision age, amar goal age, amar purpose age, amar success age, amar balance age, song somajje lok, amar patience, amar determination, amar growth, ei jinis amar build up o puribo, amar hi nang hoide nijere nije bana puribo. Amar creativity lagibo, amar create o puribo, amar change ana puribo. Bodol jinissan lagibo Changma somajot, bap bhei loge ma bon lok, bodol jinissan lagibo. Iyeni ekkan amar learn, ese achievement, development, purpose, iyeni ecche overcome, shine gorana mane jol jolle hi nang hoide jadot mane jol jolle ekkan jador iye create gorana, leading gorana, transforming gorana, iyeni olode ekkan ekkan mane jat baledi gorode ham, jat baledi gorode uddeccho ekkan ro ai. Te ami Changma jatto gecche gecche gurinei guri ami ejo united noi desi. Ajol hodan siyen na no sunibo de. Hono ikko somoyot, ikko somoy ebo toma hoda suni peba. Iyen universal truth, iyen songsaro niyom. Senotte song somajje lok, bap bhei loge ma bon lok. Amar hoj papi, udon bojon, beran seran, egota, hi nang hoide gom papi, ei jinissani lagibo. Amar manuchunore bicche ja puribo, amar manuchunore ejal de puribo. Sokke ama idu egota jinissan gore udibo. Emon ekkan platform amar hi nang hoide general platform ikko bekkunotte lagibo. Inclusivity feeling anini ani sot bekkun ami thuge pattong. Sot bekkun thuge pattong. Emon ekkan jinis lagibo, ek dagiye jado ham gotte, ek dagiye tenga no hamana. Iyen ekkan bad practice agede ama Changmagunor. Ek dagiye jado ham guri, ek dagiye dhormo ham guri, ek dagiye somajo ham guri, se solat ek dagi bana tenga hamande. Ami idu Indiat emon ikko jado loge agide, song somajje lok hobor do je peba. Ami Indiat emon ikko jado loge agi, se jattoi ek dagiye dhormo ham, jado ham, somajo ham gotte ek dagiye tenga no haman tara. Chief Minister, noi, Governor, Chief Minister-ottun gurinei toledi jidukkun agon bigari doge, bigari do hajiye nei, hongotte ai, gorib doge hombe ai, begottun goribbo doge, tara sinye tenga no haman. Tara tenga no haman nei. Tara bana dhormo sojja, jador sojja, dejor sojja, development-or sojja, dinno sinye guribekke tara roibare. Se jat pittimi tene develop no obo. Iyen ekkan songsaro niyom. Ei je gom gom niyomani ami sigi no pari. Gom gom niyomani ami Changmagune ejo sigi no pari. Hoda ektal hon ama Changmagune janon. Habil hudugi pondit, hi nang hoide, din thige ret thige lecture deliberation guri paron public place-ot, gathering-ot, maigodi. Mane se hodalloi hissu noi. Se hodalloi hono ekko jat balet guri no pare. Ikko jat balet hoide olode religious platform-o through di. Ikko single platform-ot, ikko single umbrella tole somine somi je jattoi temmang solla guri paribak, se jatto te pittimit madi odhikar pebak. Se jatto te pittimit madi odhikar pebak. Se jatto idu te pittimit ei suk eje, santi eje, ei songsarane, ei pittimiyene se jatto hoda suni. Ama hoda senottei no sunon, ama Changmaguno hoda. Ama Changmaguno hoda pittimit manuchune jodi sunibette ole amar united o puribo, united people o puribo, united Chakma community o puribo. Mane mui de hole no obo. Jale bele te ami ektal ham guri. Hintu iyeni olode senotte united we stand, divided we fall. Egota boddo judi ole ami doromoro uri dare pari. Ami judi bak bak ole ami juri puri. Ecche siddigol umum baledi hospana parjar gurilung logot togot video-t, song somajje lok bekkun suk thakko, loge ei je gorib gorib prottek jadot manuj than, ta gurinei bola igunore amar sa puribo, igunore amar ham de puribo, igunore amar bichir sa puribo, janye guri mui dongor. Sokke ama tengagun, duge hamede tengagun ama idu thebak, iyen olode songsaror niyom, oniyom noi. Gini guni manyo niyom, gini guni manyo hoda. Sei niyome judi ami akken guri di oi, ama idu suk ebo, santi ebo, mongol ebo. Bekkun suk thakko, Changma jat pittimi din din uguredi jebong. Ei siddigol mono ajar loi, ecche logot togot video iyot thum gurilung. Thum gurilung.